Thilha thusim ngainom jouse nabonchauvin kahin welcome kit uvin. Tun lha hi, ahilouleh tunia hi Pu Henry, Sonomtah Evangelist pu toh thilha thusim kahin sei hon ding. Viewer ho dinga thilha thusim tahbeh ilah uva mo hi kahin sei kit hon ding ahin. Ajeh chu, ama hin thilha thusim ahin sei tale gimnei dehset ahi. Amasa video a jong khatvei sunsun ahin sei ahile, thilha ho mama troll abol chu viral lha jing ahi na. Hia chu tunia hi, mi banga viral thei ahile, in ban vei ja kisei a eisu viral but lou, aman khatvei sunsun ahin sei la viral thei ahile, tunia keini toh kahung tou khom lou le thei lou ding tai kahin ti. Hia chu Pu Evangelist Henry pu toh tunia hi kahung tou khom in, ja umtah, Pathen in amanchah tah Pakai lhacha pu ahin. Chule ama jong hi aloinu toh kitho toh chan a, Pathen lhacha natohna hi gunchu tah a thei top sua nitin phat in apang ahin. Tun lha Evangelist Henry in ATM channel a neihung uppih jal uvin nachunga kipa thu kasei in. ATM viewer ho koma welcome note tabanga nasei nom mai le phat nahin pe masapen in kate. Kakipah e, tabang phat pha, phat hoi eipeh a Pathen kathangvah in, chule ATM channel ana ve jouse, chule ana ngai jing ho jouse chunga kipa thu sei in, chule hiche channel hi ana ve jing kei utin, chule hiche a hi vangam lut nom mi Christian dihtah ho ding channel ahi bouvin. Hiche vangam jong lut nom thimthim, leiset a jong, tiha, vaitham nom thimthim, lunggel nei ho ding bang ahipoi hiche. Lunggel keng tah tah ho ding bou hiche. Mi lunglen ho, mi hangsan ho ding mong mong hi na. Mi hangsan a ding bou hiche. The true fire of Holy Spirit kiti mong mong experience nom ho ding ahin. Hia chu Pathen thua mi meisan ho ding ahipoi ti vang chu kichen tah a Pu Henry in eihin seipeh uvin. Ahile, Brother Henry, na natohna nasatah in nang jong namachal mama jing in. Tulai tah hin nang jong video sem man lou hel uvin nabui jing e ti chu kichen tan kahi. Hia chu nabui, nabui lou thum lou tun la hi lai mun a kahin kaidoh tho nahin na. Ahile Pu Henry, masa na video chungchang a jong thil tamtah nanei sei tan. Ahile, hiche lai mun a, tunia hi avel a, tai ti sei ho si recap tabang hung hi ding ahi. Hia chu vet ding ahile, hiche GMFDI kiti hi, nangin, nana mu dan mong mong, nana experience dan mong mong, Pathen thupeh ahin dou pan dan mong mong hi, nangma het dan le experience dan a konin, viewer ho het dingin themkhat nei seipeh leu chun kipa um inte. Ipi jeh a hitabang a chol ho hin, hangsan tah a Pathen ahin dou jing ham na. Kipa um e Pu Sonneo, tabang phat neipeh hi. Adih tah in sei leng nang jong nahin het mai thei in. Gal hung kipat ni, May tarik 3, gal hung kipat ni, ken kahin hetna hi tarik 7, tarik 8 ti ho lah a hung hi ding hin. Hiche a hi, na galmi teuvin, na umkol tauvin, ni thum kah hi, na tao louva, an ngol na tao lou, na tao louva le na galmi ten na umkol u tai. Ti hi, ahung hetsah jong hi Koubru lang a kona hi kit nalai ti information akimu in. Hiche lai tah chun internet shutdown ahin, hiche chu message a, na, message a kithotna tah chu, kithot son le le ahin. Ahile, tah hi, ipi bol ham tile internet um lou jeh a hi, amahon voice call bol a, voice call pa chu YouTube a upload kit u hin. Acha. Hiche a hi kei hin, nam sung, nam mipi te hi, ipi ham beidong ti dam, lungkham, lungdong behseh jeh uva hi, amo tahsan ding hi, kahin mudoh tan na. Tia chun mi tamtah hin, atahsan jong jong jeng ta chu, hei, hiche hi, mo tahsan vang bei pou te, hiche vang hi thil khat um ding hi, hiche hi mo tahsan pou te. Eiho Pathen Christian tate Bible a kimin, kibulphu ho vang chu. Hiche a hi kholgil ngai kahin ti hin. Hilai tah chu, GMFDI kiti taona mun, meiti kouna mun kiti hi, ipi ham, refute ti dam, ahin, ipi ham, hin hilchen hi, kei toh Pastor Samuel in kahin pat masat pen hi tia kasei doh nom lai hi o. Pu Sonneo hi nailou hi, ti hi. Adi, adi. Pu Sonneo hi nailou hi, Pu Sonneo hi. Ken kahin tildoh ahi bou ti tah sei ding a. Chuvang chu, chuvang chu, chuvang chu thilha hon nasatah a phone la kit ding na chunga. Kei a hi na, kei hi. Thingnoi som to, thingnoi, songnoi ho, ta hung kisong kit lai ding lai hiche ahi. Ajeh chu kan sei lou na ipi ham tile. Chulai tah kei Shillong a ka um chu galjam kihi chu. Hiche lai tah hi ka inkote le le jing jong tahsan vang. Ka inkote le le tahsan vang kibang, kibahpi lou na. Ka inkote Adventist vang hi bou e, amaho chom chom. Amin vang ka min pha nom poi na. Amaho jong tahsan chom chom nei hi jin ka dem nom poi, ahinla, athu chu ka sei ahi na. Hichu amaho in, ka call a, ka kinahpi tho leu jing e. Na call kin nga hi mo tahsan jing lai, ti lhagao, gao kiti pupui mo tahsan san jing diu ham. Ven Bible hitin asei, Bible hitin asei ti jo lang kan sei lai ti hi cho chu. Ei muda lou chu, ei ho nom lou e, chi lai e. Ei ho nom ta lou. Chomkhat te hi, ata, aphem aga hung um phat le nan het tho tho di ti chu ka nga hin. Pastor Samuel ka call a, chi vang hi adih thei hi e. Ka ti hon a ta. Call, ti ham, voice call ka bol na. Amaho bol, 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 kan bol ta chu keini jong chun. Amaho bol, bol, ti ham, bol bang chu ipi ham tile. Voice call bol va, voice call chu record bol va chu YouTube ma upload hin na. Ti a keini jong ta chu ka bol a. Ka upload chu ta pa comment chu na to na lu a do da jing ye thang hui ye. Hei ha ei kithat bol lou. Ya pa na chu. Hing lhung lou ding, jong chal, ui chal, ngao chal, ti jeng na. Amaho mi gaosap dan chu, adan dan um tho ji. Ka hi, tia pat a chu, chi chu. Ani veleu chun, Koubru, tia ka title ka hai mi ta, in Kouna Nunung channel khu veleu chun, masapen a. Koubru mol, tia thumbnail a ka koin lai hi chu khu. Ani veleu chun. Nang umna di chu Koubru mol toh kinai lou. Kinai chu. Ya ko. Ya ko na chu, ani la son kit va na. Video ani la son kit va. Tun chu ani koi kit oi chu. Anu mi, kipa mi, ti chu nop ta ni khu jal de tun la hi. Kipa mi, thilou hon na het diu ahi tan tua chu koi ham. Thilou ho in phongdoh masapen chu ipu Pau Henry. Thilha tah tah ho dinga jong het um ta. Thilha tah tah ho dinga het um ta kin la e. Ya chu man fire an bol masat pen a, mei an ti kong masat pen a. Tuna kei tu chan gei a kahung kon ding a thilou hon na thuh lal keu chun. Lhagao vei kiti chi chi. Kei hi ima kilou hi. Ka nunga hung ding pa hi te John the Baptist ani sei chu imi ta hilou hi. Tuni hung kipat tah tah chu ta hi. Ka na lou chi chi. Thuphon bung 12, Thuphon bung 12 chang 10 hi sim teng ahile, Bible chun kichen tan sei. Ajeh chu i sopiteu hehse a chu, Diabol gul chu hi akip vana kona ama chu hung kilelha ahitai. Ama chu i Pathen u henga chu asun ajan a ahehset jing ji ahi ati chu. Pathen in kichen tah Diabol character hi ahin sei dan hi vet teng ahile. Eiho Diabol hin Pathen chate asun ajan a ahehset ahi ati chu. I imona lai lai ho, i chonsetna lai lai ho hi, Diabol in Pathen anga hi aphon jia, ven hitabang hi eibol, hiche pa hi, hiche nu hitabang eibol ati ji chu. Hia chu GMFDI hon mi ahin dem dan le mi ahin musit ji dan i vet teng ahile, chulai Diabol mi hehse pa toh a character lui kibang chet jing e kimun na. Hia chu alhem pau Diabol character mong mong kichen tah phondoh mong mong chu hi ati chu. Avel a iga phondoh kit u hin. Ahile Pu Henry in, GMFDI ho Pathen thu toh adihlou nau, akikal nau, nangin jong nei sei jing sa hi in tun lai seidoh be theina nei ahile, hin sei kit le chun kipa min te. Pathen thu toh an sei lha jing jing jeng di hi o. Matthew bung 12 hin, na simdoh jing kei diu ka tahsan in, lamdang tah a jat chom hi la kan sei ding hi. Matthew bung 12, chang 38 na pat a hi, i vet na hile. Chang 41, 42 chan chu i vet na le. Phatechan la hin an sei in. Hiche hi, adang tamtah sim dang kati ap, piam, amugil lai chu kan sim jing de. Chang 38 na hi. Ipi ham tile hiche hi khanggilou miten melchihna ahol u ti chungchang hi Jesu Christa na, ipi ham Pharisee ho toh kihou nau hiche hi. Tia hi, chuphat lai in danthusun ho le Pharisee ho phabep khat in adonbut un, Houhil, nanga konin melchihna kamu nom uve, ati chu. Eimite hin melchihna hi idei dan dan u hi Pharisee ho le houbung, houhil ho. Chutun i kibah chan un kati hi na. Melchihna, melchihna, thil kidang, thil kidang, gao, thil gao thu, hijong chu, eima ho, Kukite interest hi bou chu jong chu. Hichu chu Pharisee hon, ipi dinga hita chu, houhil, melchihna neipin ati chu. Messiah hina chu, thil kidang abol ho chu amu lou lou chu, amasanga chu na. Sappao a chu ipi ti siam tile. Hita sei chu. They had already witnessed many miracles ati chu, chilai a, a context chu vetna le na. Yes, yes. Matthew bung 12 chang 38 na pat a 42 chan chu vetna le. Hichi miracle thil kidang chu Jesu a kona chu sot a amaho witness abol ta chu. Jesu amaho in, Jesun mi asuhdam ho, anadam lou ajandam ho, ahilou le mitcho, elbai ho, asuhdam ho, ti chu miracle, thil kidang ho, chule, sei dinga chu, sorry, melchihna kiti ho chu na, signs. Chu ho chu, i Messiah, Jesu Christa chu Messiah ahi ti chu proof na ding chu, sot tamtah source amu ta chu. Ahivanga chu amaho chun, ipi ham, adoh teitei chu, tahsan thei mong mong lou ding chu Jesun ahet jeh a chu chang 39 ho chu. Ahin aman adonbut in ajah uva. Migilou, migilou le mijong khanga miten melchihna ahol ui. Hinla Jonah themgao melchihna tailou, adang kipe lou ding ahi. Ka sei nom chu chu hi. Eihon jong, Pathen in miracle, ijat Bible a themgao hon thil kidang abol uva, ahilou le, kidang hi ihol be, ihol be, thil kidang chu imu jeh uva chu Pathen tahsan ding ham, ahilou le, ipi ham, tahsan ni kiti chu Hebrai bung 11 langa sei chu. Thil mulou khat chu aum mong e ti, ipi ham, ginchat hetpa chu tahsan dihtah ahi ti. Chu itahsan theilou chu, hilai a Pharisee mi dan thuchun ho. Jesu Christan ahou tabang. Hitobang chu ahi. Kaga seidoh nom chu. Jongle abana hi, thil tamtah hi, in sei ding nalai ahi jeh chun. Nang question jong chu, ol ol in ti masa na ban le, rapid fire lai hin sei ding na. Excuse me. Ka khu that that jeng in. Hinge kipa me, thu poimo tah nan seidoh in. Ahoi mama jeng in. Jesu Christa chu Messiah ahi ti hi kichen tah a mi asang jan ni het ni Jesu Christa phat lai a chu. Ahivanga chu, ipi ham, ama hi, amaho Rabbi ho ti taute, amaho houhil ho toh lungkitoh lou a, achonna pa chu mi tamtah amu a chu, melchihna ana hol u ahi. Ahivang Jesu Christan kichen tah in asei in, mijong ho, chuteng tah le, migilou ho, tia Jesun hiche khang mite chu ana minvo ahi. Melchihna mu tah sang uva chu tahsanna a, amuna pau. Kichen tah a angsunga Messiah ahina ding pa photchetna chu 100% a evidence um sang ahi ta. Hiche kalval a chu amaho chun achung chon a hi, amaho tahsa chunga chu ipi ham khat hung chu tei ding dan a hi, melchihna sign and symbol ahol u ahi na. Jesu Christan hiche chu ahipoi, hitobang chu ahipoi, Pathen hol dan. Melchihna le, ipi ham, thil kidang a Pathen kimu ahipoi. Ahinla, ka Pa lungdam kabol banga, nangho keiya na um uva ahile, nangho ka Pa seijui, keima seijui nahi diu ahi tia Jesu Christan kichen tah a asei pen chu. Atahsan diu chu, kichen tah a, aphotchet nom chu adei ahi. Ahinla miho hi lungtahsahna hinkho tamtah ana man dan ho chu kimun na. Kipa mama hitobang chu nahin podoh chu. Ahile, tulai tah chu ivetna hile. Chulai a thilha hounu, thilha kulpi phutdoh nu thusim ivet teng le, Satan van hol in akisuh jumna hi anam sileu jeng in na, nani ja sei kei ding ahi. Chule masang lai a achoudoh lou lou ding tamtah akichoudoh tai. Hichun mi tamtah in dialogue ahin jep khum ahile athu lal kei jeng in. Mi dem masa, nangho nahi ve, hia chu keihon neocha kahung kile thu uva ahile, che neo khat jong nathu thei pouve, atin. Nu Hoinu Touthang didi chu ivet kit ahile, Nu Hoinu Touthang didi chun, chapang khat hi nadei uva, ahung luhan phat na, nangho luhang cheh napan kit u ti dan chun eingoh kit uvin na. Ngaito ti ngai le. Ajat jat ahitai mi ngoh u hi. Ahile tua nang kadoh nom kit chu. Hiche GMFDI kiti hin, nang, masa thu nani sei pet na, amaho chungchang Pathen thu dungjui tah a adihlou dan chungchang thu nani sei a. Houin kiti hi laimun ahipoi, leitol khel khel a Pathen um hin poi ti chungchang ho hilchetna nahin bol pen. Nahin hou thang deh deh ho le, mohset um tah tah le kidah um tah tah nahin hou ho chu nang le namu soh kei in. Hia chu khatvei vei le mi dol a chu gelkhelna tamtah lungchang jong kivop nom ahi. Ipi ti dan a hitabang a hi suse tah, phalou tah, mi gih gunset ding, mi gaosap gunset ding, mi hina nunu napa, na insung khuchi khuchi kahet soh kei nang tabang, hitabang a ipi ti dan a Pathen lhagao chang teng ti ho chu ipi a hitabang a hi pao thei u dem. Hi chungchang thu hi nangin ipi fruit of the Spirit pen jo anei u dem, nangin nahin sei thei dem chu pen hi. Kipa mi. Ken jong chu, anaopa atha jou a chu, gucha ama le ama kiman e, kijong man e ti tabang a. Pathen in nanaopa la ati le, kanaopa ching gunsetna nei ngaito ham ti a lunghan san tabang chu hin mo jong hi. Jum lunghan hi taven na. Hia hi tol le lu a mi ga ho hi mo ding a good morning tabang. Ya, ti mang. Morning tea tabang. Good morning tabang chu. Ta, phai a kani um lai chun, Pangal ho hi soset dan chu, ipi ham nu pa, ipi ham, jamo chei ho khu mo ding a, jingkah pha, nilhah pha ti tabang chu. Hia hi mo ding a hi, apao ngei pen u, van pao ti a jong kihe hin. Ken vang chu ka lungdon hin, ajeh chu amaho identity, na, kihetnau khat in um ta in. Mi khat chu hung han, ka khosung uva lai ka umna hi khat hung han se le, GMFDI te ni jeng ve ka ga ti ji. Hiche lam panga hi ken GMFDI ho a ka koi jing. Hiche mo hi, ipi ham, tol le lu a hung ham kho mo ding a, onium pen a kihouna nalai hi chu kho. Van pao di di khon kho chu. Aji u jang um lou hi. Le, sei ding tamtah chu um in, toh le tah dagom a sei hin. Amaho hi jol jol a jong hung kile ding jong kamu ta hin. Ajeh chu jum lunghan hi tauvin na. Dang phat dang chun. Leitol, hilai a hin hung lang, hung phot chin un, hung uvin, hung patep un, ti a sei le jing uvin. Ahin, het diu khat chu ipi ham tile, Jesu Christa in, hiche, ka Pa in chu taona in kiti ding ahi, ati ana. GMFDI te khon hoilai kho taona in kiti ding ahi ti ve nong nahet soh kei din na. Yes. Nam mite a dinga meiti kong na taona meiti kong na mun ati uva ipi ham, aga tah tah o, aga gel a hile. Hiche lai a hung lou lou, hiche lai a hung bohkhup lou lou, hung tao lou lou chu amaho dinga chu Pathen mi lou. Pathen in taona asan lou dinga angaito hin na. Hiche lai hin Leitol a hung kikhom sese khon nahing chang uva vangam kal nahi tauve ti nalai chu. Kilhem nalai. Kilhem pi pi diu ta chu. Hichu amaho hi, amasan kana sei tan ka video lui ho jong chun. Tahsan, hiche ho chu, hiche lhagao ho chu, nangho natahsan ding u ham, ahilou le, tahsan dih, tahsan dih lou ahi kihet theina dinga nanghon patep uvin ati chu. Ngaite ho ati, John thot khatna bung 4 chang 1 na kona. Chu Pathen a kon ahi hilou nanghon, kholchil nang patep un ati chu, hoilai a patep ding ham? A GMFDI a buna khu gache a gapatep ding dan a kho man ngaito in. Ahin, Pathen in vang chu ei patep in ti chu athu a, na athu a asei hin. Berea kho mite chun, Thessalonica te sangin apha joi, ajeh chu amaho in Pathen thu toh atekah jiuve ti chu na. Pathen thu a itekah ding pa hi amaho in, ipi ham, amun a che ding. Amun lhun phat le, adoi uva kho, ahul ji le, sa phat a kho, ahung min phat le, hung nou ji phat le, amaho hung oh dan jiu, sa phat a kho, ama hi tahsan dih hitai ti jiu chu. Ati um dan chu na. Pathen thu a hi kibulphu ngai hin mihem hi na. Pathen thu a hi datchet a din ngai hin. Atamjo ipi a hiche tabang kilhep na hi ilam vai uva ima tha jiu ti ti ngai. I kibulphu chah nau Pathen thu gelkhohna pa hi mi tamtah hi, chia hi kipui kha talou chu. Chia hi kimangthah peipei kha hi. Bible a hung kichen tan sei suh kei in, Diabol chu mun ot hiuvin ati chu Pathen thu. Diabol chu mun ot hiuvin ati chu Bible. Mun ot hiuvin ti chu. Ahile iti dan a chu, tua ve mong mong tong o, a video ve mong mong le chun, kaosi kha ajon lut ji. Hiche kaosi ati pen u, thilha bop ati pen u chun, mi chungchang thu ahin sei ding, hiche pa, hiche nu chungchang thu chu ahin sei ding. Nang bang chu namu dau ahile, nang min kisan nang chu amin phah diu nalai chu. Hiche ho chu keiho chung ngen a bol hita chu, hiche ho chu information lahna man chu. Hitabanga thilha kiti, thilha kiti a gel pen chu information lahna man. Information chu. Thu e ti kiti chu. Kinu mo, hiche AI toh kikop ham, kijoin ham kati, AI toh. Artificial intelligence. Ai mo, nuhmei nu to thang di di chun piong a sei chu. Sermon a doh pen a chu. Pastor Sul ho loi, Sonneo ho loi, kaosi ja ja na ngo min, ati le. Keihon mo ka sei thu sa oi poi. Amon kaosi ho thil hon ahin sei uve, ati kit chu. Ele thilhan thu ahin sei pen chu atahsan tai le, Pathen thusei tahsan nei dem, thilha thusei tahsan nei dem. Ti chu kikhol ja u ngai chu. Na. Bible chun thilha chun itia thutah asei ngem, joupa ahi ti hilou, na ti lou. Joupa ahi. Chu kihet u ngai chu. Hia chu Pathen thun kichen. Ihet diu khat chu. Ta, ihet diu khat chu. Eiho hin Christian hung lut jing vang uva hi, i Christian hinau hi, pu chon pa chon, i milim songko thingko i hou lai, i hou ipi ham, hiche Pathen chu i pailhah nailou hi kati na. Ajeh chu hiche lai phat ho a chu kaosi thilha kiti ho hi, kini an kitahsan chu. Ipi ham, mi athi le alha um kiti ho, ahilou le kaosi kiti ho. Eiho tulai hi kaosi hi, ipi ham aum e ti Christian hi jou a i tahsan jeh uva hi ta, Satan kichepna, ipi ham ama dinga most entertainment khat na na, Satan in amanchah doh ahi tai, kati na. Ahi chu kaosi chu, eiho. Kaosi chu aum mong ahile chun universal, vannoi leiset pumpi a mihem um a, ahilou le, ipi ham, Europe na kache le kaosi kihol le, kati, lai kaosi kisei kit lou ho, um dan chu na. US la kaosi um le chun kaosi um e ti diu chu. Ahilou le, hilanga chu Australia langa kaosi um e ti le, a kaosi chu um e ti thei chu. Ahivanga, eiho, i tahsan pau hi. Mihem khat chun kao ahi iti ding, ama chun ni thei, eiho banga chat le le thei khat ahi ding, kao hi kit ding, thilha hina jong nei, mihem hina jong nei kop thei, iti hi kilhepna nasapen khat ahi chi hi, eihon jong chi i tahsan pau, i pailhah tokah uva, Satan kichem chem jeng ding ti jong hi, eiho community sunga ding jong la sei. Tahsan phalou ho a kona chu kichem ji na, hoitai ngai tu ting ahile. Vetonga straightforward na Pathen thu ipi sem ti i het chet ting tah le, Diabol in mun anei lou chu. Chu chu Diabol mun ot hi ven ti pen chu. Vetsahna banga, henu them hitam, koi hitam khat thusim sei kaja khat na chun. Mun khat na hi in khat aum in, thilha la nge tiu chu. Na, mo gel dan a chu. Ahivanga chu, eiho, Pathen thu dihtah hi ho khat chun. Tabanga hi in chu thilha um thei lou hi. Mihem chu athi teng tah le hitabanga lhadam kilhepna chu um thei lou ti kichen tah hetna. Hiche in min asan ngam lou, alu ngam lou pen chu aman kiman tah na kilun nop tah na ti chu. Kahet chu, kahet chu, chi hi, henu, pitai, henu nei ti sei hin chi, Pune hin na. Yes. Pune a, ipi ham flat khat a hi, in bhara khat hi Mizo ho hin. Amaho chu, ipi ham thilha lang e kati, mi lha lang, mi kikhai li na du da se. Kei um na nge. Lau tur engmah um lou, kei ka um don ati, ama chun alu in. Hiche in len tah chu man thom tah alu ana. Hiche a taona nei a, imacha suboi ding um lou. Hiche hi boinau hi na. I tahsan dungjuia Satan jong kichem ji chu chi. Thanom dihsah na hi chi hi i het diu ngai. Kasei nom chu ipi ham tile, hiche hi. Hiche ho eihon, thilha um e, mithi lha um e, alang e ti. Hiche kichatna inei ho hi, Satan in chi pansatna anei a, chu chu. Yes. Eiho chunga kichepna anei hi, hi kichepna anei hi, hiche chun. Hiche ho hi, i kichat le, tubang chu kasei dinga chu. Thinglhang Assam, Karbi Anglong kani chen lai ho bang chu neo cha cha kilai chu. I kichat le hin, kichatna ipi ham, um be kha um chu, jan le thi da hung gin chu kati, lunglang jai hul hul jing chu. Yung lhai in dal chu, in khat a kona in dal chu. I lhai chana chu ipi ham, kicha che, kicha che jeng chu, in son um bang jeng ji chu. Chuma chu kichat kiti jong hi na. Hitai, eima ginchat don don, eima, ipi ham tahsan don don a Satan jong na an toh ji ti jong lai kona het ding kanom e. Eiho community a. Tua thusim testimony nan sei pen chu, kichen tah a Diabol chu mun ot hih uvin ti photchetna len tah ahi. Na. Hia chu Diabol chu ipi ti mun i ot u ham. Tahsan phalou i nei teng tah le Diabol chu mun ki ot hi chu. Na. Hia chu tulai hi i nam pumpi uva tahsan phalou ngan i kivopsah phat uva chu Diabol mun hi len tah i otna lam uva. Tua hi leitol kisena busah hilou. Chu chu ta chu. Chi chungchang chun na chun, chi chungchang chun ti khat hi. Saul lengpa jong hi, a thusim khat chu kan seisa hin chang hi. Saul lengpa jong hi, ipi ham, phu le lo Pathen in khatvei da a dalhah jing hilou chu. Khatvei dalhah ta mo dalhah jing hilou, ahivang chonset chu aman avel vel a abol, abol, abol jing phat na chu chaina a Pathen Lhagao Theng in dalhah, Pathen Lhagao Theng in dalhah chu ngol bang jing chu ama jong. Yes. Hia chu Pathen deilou lam lam thil hon bol a chaina a witchcraft, Endor kho numei doikung nu chu ahin kihoupi ta chu. Itanga ama chu koi, ama mi pengthah ahi. Mi pengthah ahi ama Pathen thaonu leng khat hi chu. Pathen thaonu leng khat chu ama in achaina a chonset chu avel vel a ahin bol, ahin bol phat na Pathen Lhagao Theng in dalhah a. Hiche leng ahung hi ti lai a, gamsunga um numei doikung nu witchcraft kiti ho jouse ana tha chimit hin tua, Pathen Lhagao Theng in dalhah phat na chu kihoupi ding nei talou a hin doikung nu chu ahin hol ta chu. Pathen themgao jong nei thai. Pathen themgao nei tha. Hichea chu, ipi ham, Satan thilbolna toh ho chu aman ahin tahsan a. Hiche chu apupa Saul, apupa Samuel chu kihoupi ding got teitei a chaina a ama hi ba banga. Achomna sei dinga chu ahinkho thi lo kit na chu. Pathen in aden hi ti chu Chronicle langa chu vetna le. Pathen in hiti, ipi ham, tao hen lang, achonsetna chu kisih hen lang, chonset chu paimang jing hen lang, nungbol talouvin Pathen kom ve le Pathen angaidam ding ahi ama in. Hiche chu bol talouva, gaochang ho khat pou na. Kihoupi le, hichea chu Pathen in aden a, atha a, alenggam jong chu David athi ahi ti chu. Hiche tabang hi kichat um. Hiche tabang chet chu. Hichea chu Saul tabang a hi tua hi gao pou, mang thu sei pou, tahsanna lama hitia hi kileng leng hen eiho jong hi na. Hiche eiho dinga best example lesson ahi. Ahile, tulai na umna lhang lah a hi thilha thusim sei, tapkong phunga thilha thu pou houlim le len lai mi tamtah um ji nalai nam? Atam atam, atam atam. Testimony tabang khat jong toh na ta to um jong hi sei leng. Asa ka toh ji chu. Amun jong chu sei dan kate. Ka toh ji le. Ama hi, asam ni sao jung jung jing chu nidang teng kilou talou chu. Kakai group ho di dan hi ma jong ka. Kakai kati le, ipi ham, Kakai Kipgen kati pa hoilou in, lasa them pa hoilou in. Kakai ti le, he jeng Al Qaeda ho. Al Qaeda group ho di dan hi. Amaho hin, ti chu, nidang a chu, ita chu um khalou chu, sam ni kihoi sao ta chu, ale, iti dan na kati. Aman chu, tilai ta chu, GFDI video chu, ani ngai a, hlim tah a, asa di sem, kipah tah di sem. Chulai chu, kei hi atsa jong hi, alor ki at lou, thisan kilhoh lou chu ka neh ji lou hin. Ama chu ka kihoupi jia, ama chun ei sahpi jia, hita chu ei bolpi ji hin. Aman jong chun 270 ti ho ahi ji hin. Chunia chu kan seipi ta chu, ka jah jah chu, ei, heu jin atahsan khat hai, atahsan dan jat chom chom an sei kin, ei, Bible i vet to ding u, chu hi Christian ten mo tahsan lou ding, patep ding, Pathen thu sim ding, chi hi adih lou dan, chi hi ti kan seipi. Akin a pan a vang chu no discount, no loltan. Um thei talou he. Asa kiti mo mo chu ka neh talou he, ma khun a chu. Tua tabang chu um pha na na. Na lampi na ga kikha ding jo dan ta chu la. Ling le khao, ling le khao bang ji ta bang ji. Ko pal tu ta ai ke thum ta chu. Ahile, ahile, hichu chu lhagao mi hon Pathen dihtah ho ho umchan mong mong dan e da mi khat ga kimu da pei jing kiti hi. Phai a ka um lai a, ipi ham, ka building lhanga jingkah seh le, ipi ham, da ga vo ging ho, sa kho jo ka mu mo chu. Amo chu. Itao ti thei lai a mo, bang hi pai lo. Mong mong chu. Ya chu, ipi lhagao chang i ham ti chu umchan hin aphut lo jing ahin na. Nge, ti bang chu. Ipi lhagao. Ya hi, kei hi, nge, sei yo, sei ko. Superstitious belief ti ho, thilha chungchang tahsanna jeh a, tahsan phalou i nei ho jeh a, Diabol ei lhap nau thusim tamtah i seidoh na. Thil phatah ahin. Hiche tabang hi tulai a Christian tamtah lah jong um nalai chu. Sei dinga chu, ta na, Pu Son, ta, community chom sei dinga chu Tangkhul Naga lang ho jong hin, ani nei lou hilou chu so hi, ani tho chu. Ahin kaloi ho khat, Tangkhul ho khat, asei chu ipi ham tile. Keiho lah a jong khat ahung um kigo in, ahung um hung kisei thang diu diu phat in, ka thingnoi hovin, athal alan, khup tan ta, keng lai ta, ta pang ta kap pi le, kal val chu, kikum ta lou, sei pu ta lou hi ti chu. Eiho, thingnoi ho chu, ipi ti kit ta. Bo khu va, ei, kate, ka kimu pil det ni ka min jong chu ti ho na. Meichang eiho jong chu, masa pen. Ei chu support jong a chu ani pang kit ta chu eiho lou, eiho jong chu. Hiche ho hi, ka gel a le vang chu, ipi ham, eiho community hi, Pathen dalha kon nam hitai kati jing hi na. Hijeh a hi chamna um thei lou, thulhuhna imacha um thei lou te ahi. Nangin adalha kon nati vang ahi, kei hin anam a hi Pathen in jong. Kichen ta ei khat mo ma, amo abou mimal a, ama hol ho bou Pathen in aumpi jing na, kidang ahi ta na. Kipa um e, kipa um e nan sei, ta sei chin leng na. Son ga sei chin leng hiche hi. Tua, ipi tile gal inei uva, phai a i um sung, Imphal a i um sung uva jong chu, top officer jong inei u chu na. DGP jong koi jong eiho hiu chu, ADGP jong eiho hiu chu, DIG eiho, apona pareng a kigol hiu chu. Doctor lang a thim itam u, government service a top officer dimset u. Ipi tile eiho icha thei lou ham ti jong hi na gel thei khop chet chu. Yes, yes. Ichonset nau hi thil neocha hung kipan lou chu. Thil lentah hung kipan a, hiche ho a kona chu hung che, hung che, hung che a, inam sung hi Pathen lunglhai louna thil nasatah tah ibol doh phat uva hi. Pathen in Israel te hi, vannoi leiset pumpi a athe che a, hoiche chu Manasseh a, hoiche chu Judah, ipi phung phung ham ti tua hi achop khom le le vang a kihe um talou chu. Tua jong nang le kei jong hitabang a hi, tahsan dihlou, ahilou le ipi ham, thilha thusim ho pou a ilunglut uva, Bible sanga hiche ho a ilunglut uva, imin deh uva, thudang mong mong sei ding um talou, gao thu le le, ken gao jong hi, eiho hi, gao chu chan jong hi, bai isa uve kati chu. Ithao nom e kati gao chan jong hi. Na, agao dih beh jong chu le pha ding a na. Hello, ahung mang, amang sit po po la gao kachang iti le le ve tau eiho hi. Tabang khat a i um chu. Hia hi, hita hi i um uva, i hung che ji uva hi, Satan jong hin, kichepna inei chu. Hia chu, i chonsetna ho asan behseh phat na hi, i hung kisem phat khah u le ta hi, Pathen jong hiche gal thunoi bou tam jong hi, eiphalpi, eiho genthei thoh dinga ahin phal ahi tina kalah in. Ahile hiche chungchon a chu i ngah ding ham tile kinga deh lou. Kani bol lou kinga deh lou. A chungchon a khoh seh a kangthai in bol uva chu hi, GMFDI a hung kichu, hung chu lhau chu. Israel te hi nam som nam ni hi vannoi a the che. Tua hi nang le kei jong, tua hi ipi ti kit tam, Thadou le Kuki a hung kikhen kit ding u. Zomi le, ipi ham, jat jat a hung kikhen kit ding u. Achaina le, Thadou, koi chu hia, koi chu Kuki ha, Kuki jong kihe thei talou ding. Mun khat na, kihe thei talou ding. Phai a che phat le, Thadou kiti ding na. Churachandpur hung kile phat le Kuki kiti ding. Lamka la che phat le Zomi kiti ding na. Guwahati a che phat le Mizo kiti. Shillong Guwahati che phat le Mizo kiti kit. Ta hi, i um, ta kisei pan hi ta hi. Hi chu, hei, ama chu lou chang, drugs akiman e tile koi ham tile, Chin Khuning, alo Thangtinkap. Le le chu. Ram Charan, adu dam thei talou chu. Thangluibung ti chu dum talou chu. Eiho min bou ki hung potdoh chu. Hia hi. Hiam, kei Kuki chapa, Tak chapa ti, i tap kong uva bou Tak chapa kitiu chu. Pola potdoh phat le. Lalrevung kitia potdoh ta chu. Hia chu jachat um ta chu. Nam sung hi. Ai, dalha. Mong mong a kichim lha kit ta. I bulpi ho la, nehguh chahguh la kitang deh lou, nunao chapang gentheina, sum le pai kidong, houbung tina kidong, nupi ho duty che ding, ale duty che lou lou 1500 lahpeh ding u, Ahung potdoh phat le langa hi, tabang genthei tah um le, CM ho kou kit ding u, gal kichai ta, buffer zone um tapoi ti ding u, sol tho tho ding. Ya, hi, rubbish kati hi. Ahi mong mong e. Ahile, chulai a, thilha pu hung pa hin, na nam u ka ngailut hi, na nam u tung dinga hung kahi ati chu. Hia chu i vet ding ahile, phung interest, nam interest a hiche thilha pu hung mong mong hi dan kichen tah kilang hi chu. Ahile thilha khat in phatthei aboh nam kiti chu, jou thubuh ahi ti kichen tah Pathen thu in eihil kit uva ahile chun. Hiche aga chu i nam u chu achavei ding mo ti photchetna ahi hiche. Hia chu GMFDI, Koubru, Siva, Gulpi, Koimu, Leng, ipi ipi kiphonna mun kiti chu, suhchat veina mun mong mong ahi ti vang chu, kichen tah hetchet ding chu ahitan na. Hiche hi mi jousen het uva ahile khahdoh na nei teitei diu hin. Ahile chulai mun a themkhat kaga seinom kit khat chu. Sei o, sei o. Kani lei drugs addict ho hi amahon kilepna aman u chu. Hilai mun a nampi taona mun mi asun a jan a tao a pachat sanga dem dem a. Chevin lang bol ding le kani bol ho, drug bol ho khu, chevin lang huhdoh tong ati kit chu. Ahile, chevin lang chutia chu asei le ga interrupt ling. Chutia chu asei thei ahile chun. Hitia hi, ipi ham pao theilou mi jendam na kisah uva le brain hemorrhage ho. Thi le hin kikah um ho, hospital a kho, doctor ho koma che uva sum tamtah tah sen sang hospital chu kache u nang mi ga jendam le hu chu la, amaho thusei chu kitho le um dan chu na. Ngaima da hen la. Amaho, hichu asei kit uva le Pathen loupina dinga kidammo sa ahi ti kit u chu. Iti chu hiche kin na. Ahile koi ama suhdam tile koi ama suhdam la um thei kit lou. Um kit lou. Hia chu amaho hi achonset nau hi Pathen a kilap uva, thilha khat chu Pathen ahi tiu ahi. Chuchu Pathen thu adouna ho hi nasatah a kiphong ahi. Ahivanga kani bol ati ho, drug bol ati ho chun Pathen thu adouna umlou pi chu. Pathen thu maichang mu, mitmu chang tai tai, Pathen kadou uve. Mi, kani bol ho le drug bol ho, mi chonse kahi uve ti kihet u chu. Na. Angah thei, ngah thei lou thil chom le, mi chonse kahi uve ti kihet u chu. Ahivanga, thilha ho a kilap ma, nampi mina tao a kilap ma, phung interest a thilha pu hung welcome ho le, mi chonse a kigel thei lou chu. Chu hi jong chu. Hichu. Hia hi, loi ho khan asei a. Nidang chun hung kipat til lai chun GMFDI hi kani tahsan behseh lou hin. Tun vang katahsan mong mong tai. Katahsan mong mong tapoi ti. Ahile thilha ahou dan u kichen tah in sei ve. Kani lei drug bol ho toh hin achonset nau compare ding tile, hiche chungchang thu ipi ti nasei le na. Ajeh chu, ga compare le, ipi ham nang question dihtah chun kahin donbut thei dang kipon. Amaho hin, hiche lai khu, henge. Kiselna nei hi kati nom e, drugs bol ho dinga jong na kiselna man. Koi ka pinpoint nom pon, amin jong seidan katin, ajeh chu amin chat jong chu kahet lou. Ahivang kichen tah a kadaote khat in eiseipeh khat chu ipi ham tile. Ajinu hi GMFDI a ngol. Ahivanga drugs a kivei thingnoi khat ahi jeh a chu ama jong kiselna lai kho nei. Houbung a la active tah a kipe thei lou. Ajeh chu, ipi ham, nam natong dan a kigel a lou le ipi ham chulai a hi, line a hi thil tamtah khamthei in kipoh a, khatvei in ahung lhut le 70, 80 mu jeng thei nau ahi jeh a chu. Hiche lai khu kiselna anei. Lai kiselna anei pau chu. Kiselna anei uva, hiche khu, hiche lai mun khu amahon nasatah a sponsor abol kit uva, tua jeep le car la thei tau. Tia khu, ken kasei chu ipi ham tile. Hiche lai a leitol, Pathen, thilha Pathen ahouna, thilha houna pa vang hi drugs kiveina mun joh ahi ti kahe, kasei nom. Ajeh chu amaho in sei dinga chu, hiche lai mun khu, Pathen thu in kilep jong leu, Pathen Pakai min in tao jong leu, anung langa, thilha lhagao in atosotna hin, thilha lhagao natohna kiti chu thengjao ngailou ding. drugs, ahilou le, ipi ham thil kibol jouse khu theng lou ahin, hiche khu amaho dinga, ipi ham haodohna maltong ho tabang hi jeng diu em khu. Ani kisei jing in na, ani kisei jing ahin tah ve mong mong tong u. Nam sunga min violence a dinga kichat pen na. Politics a dinga mihemte control pen jouse. Lai mun a ho kivei ngol dan ngan na mun hi chu hoi tai ve na hin la. Hichu iti mun theng kiti mong mong kati chu na. Mun theng pum hi ahi thei lou. Hia chu mun theng subuh nu ahi dan chu kichen tah kilang e. Hichu ahin hia chun tunia thil tamtah na hin seidoh hi poimo thei le ahoi thei mama jing e. Ahile nangho lhang langa hilai hiche ho tabang chu loi hiche thil ho tahsan mi ho loi hi tam cheh cheh ni hen ahilou le chilang keiho lhang vang aum poi ti ngam a na sei thei um am? Aum e, aum poi ti pong kati. Adih in Leimakhong lhang atam e. Okay. Khatvei chu Churachandpur a kahung meeting kanei, ka meeting jeh chun laiya, Tiger Road, German Road, kihon lai chun. Kahung in, hichu kum thum jou a, ipi ham Churachandpur ka in lang kahung phah nau ahi jeh chun. Kahung touvin hile, chulai meeting khat nei ding kisa, khompi khat nei ding kisa, nute phabep hi ahung touvin. Ahung tou nau chun, amaho chu GMFDI a ngol jeng u. Hiti chun, ati sei chu, kati, kantin. Joujang te a neh thei neh ta kan kikhalai sah. Lung ta kan kina. Mo dia la tu kan te. Hichu kisei jong le, mo tu kisei jong le, patom lou ni. Para tha ka kiso sa, lung ta, tui ta kan ni a, kan kiba ba, te sa na, in tong tong ni. Tuni, patom lou ni. Tuni dialogue a te kai chiba cha fu pe ne ta chu ta lou chi dan chu. Ya chu. Kati ding, kichai chai le, thangchan jan le kichai le, ipi ham Pathen ning le, Lhagao thuphon ngai a kache hi, ti ta, ti ta, ti ta, kati. Le ti so pi po po le kati ana, ke tu nom ta. Um dan chu, thilha pu jong nang hi na lhep jou lou dan e bo, chalak a na pai jou lou dan e bo. Kan bol ana. Ta vang hi, I will status song number, kilah to khat um in, ama chun, na tahsan khat hei, na deh khat hei, pen se, kati. Sonia, Sonia, na het kha kha, Sonia jong phone di, Sonia vang chu, het lou sanga, sopi ti chan kibahpi ka bah e, ka ga ti le. Hi ni bia i tahsan lou, ka tahsan himhim lou chu, nu kati ti chu. Sia pa ta vang chu. Na thei ti si on ta lou chu. Apha mong mong e, bro. Eima channel jouse a choloi seipeh thei chan kiseipeh jing a. Um chan le a nature jouse Pathen dou ma hi dan kisei jing ahi na. Ngailutna chungnung pen ana kitung a, Pathen thu na, na chonna ka mite chonsetna phong lang, ka o nemsah, na o nemsah hi inte kichen tah Pathen thu na ihil nau hi, i duty u chu kitoh phat ahi. Tunia oi Pu Mangboi in sei banga chu, keihon kasei nom uva kasei poi, alou thei lou a kasei, ahi chu kasei lou uva ahile, thisan phuba chu Pathen keiho chunga chuhsah thei hi kichen tah, chu, chu mopohna chu na kitong. Ahi chu, aumna mun hi hoilai mun ahipon, i nam sung u, i leitol u ahi na, i ang sunga thil um khat ahi. Hia chu Pathen miten imopohna dia chu Elijah in Ahab lengpa insunga hangsan tah lona chonsetna phona, chonset kisih hei dinga, revival reformation a dinga, temna anei banga chu tuna inam pumpiu tepna mopoh kitong ahi bou in na. Hia chu chungchang koima musitna natohna ima cham lou, ngailutna chungnung pen, deisahna chungnung pen ahi ti chu ivetsah nau ahi. Nang jong chu tabang chu na natong jingin, tua jong pan nahin lah cheh ding kakinem in. Achaina pen dinga ipi nasei nom am, iphat na jong sao thim tan. Achaina khum khan nia sei nom le hin sei le jong kipah in ti. Tua hi eihon ibol be ding dang um tapon, eiho hi politics a jong fail hitauvin, economical a jong, economically jong fail hitauvin, eiho a dinga hi thil adang um tapon, ihet dinga kadeisah, kaga khum kha nom chu ipi ham tile, Pathen hi nam khat ngailu a, nam khat ho Pathen ahipoi ti chu amasapen a ihet diu kadei in. Eihon, kei chun kachanu, kachapa chu, ti ha, thil khat chu, angaichat teng le chun. Ka thu a nung cha li le nga ka nei lah a chu. Ka thu a nung hiche bol in kati, hiche bol in kati, ka sei sei nung chu, adei angai chu sei hih jong le ka chohpeh nom, ka peh nom chu. Chuti bang bang chu, eiho hin, khunama Pathen koma thu chudoh ding, koudoh ding i got pau hi, hilou hin. Eihon, ti chu ipi ham tile, Pathen lung chu ipi ham, Pathen ti bang bang chu i bol thei ding u. Hiche chu, i hin boldoh teng uva le, Bible in Psalm 84, chang 11 lang chun, ka thu a nung ka chate ding ima ipi ka nei poi ti chu Pathen in. Hiti chu Pathen thu bang bang i community u i nam sung hi, ei, kani hi theng lou ahi tile ngah top ding. Drugs pha lou ahi tile bol lou ding. Corruption bol lou ding ahi tile bol lou top ding hi jing. Hiche ho hi i hin ngah theng teng uva le i gam le gou jong koi a ham Pathen eipeh u chu ei huhbit diu ahi. Eiho Pathen kimong jou talou a, thingnoi songnoi ahilou le, thal le hem kiti ho i kison uva, hiche a, i hung kipeh teng uva le Pathen in ei dalhah ji, ei dalhah teng le, eiho le eiho kinah ding, kidal ding u, kitha ding u, jat dang ho khut noiya um kit nalai ding hi na ahi. Yes, hijeh chun Pathen thu bang bang a chonpa joh hi go leu hen, Pathen in ei damsah ding hi gamsung u ti hi akhum khan a ga sei nom hi. Amen. Kipa um e, Pu Henry, phat mantam tah nei peh uva, ATM channel viewer ho toh phat nei man khompi jeh uvin, Pathen phattheina boh in tin. Nang jong natoh nei le nathamna hoa, hung machal jing lang hung lolhing to peh in ti chu tunia kipa thu seina le vailhahna kahin sei u hin tin, Pathen in damna na bol jing jing hinte, bol jam jing hinte. Nge, bol tin Pathen thu ha sei sei jing hin tin chung le, hil thei chan hil jing tin, sei thei chan sei jing nalai hi ti ve na. Chu tunia kitepnau hin, video kit a i kimu kit kah seuvin Pathen in eiumpi tau hen.